vivo. Samuel comes Samuel viene and he hears all the noises of all the animals y escucha estas voces de todos los and animales. tells him, what you did? Le dice, ¿qué tú hiciste? He disobeyed God because Él desobedeció a Dios porque God told him to take everything out. Dios le dijo que matara todo And he left them alive. y los dejó vivos. Samuel says to him, Samuel le dice, and this is a famous verse that everybody heard a lot, como ustedes ya lo han escuchado muchas veces, behold, to obey is better than sacrifice. la obediencia es mejor que el sacrificio. Because you have rejected the word of the Lord, Porque has rechazado la voz de Dios. He also has rejected you from being king. Él también te ha rechazado a ti como rey. God took away the kingdom from him. Dios le quitó el reinado a Saúl. Saul cries out for mercy. Saúl comenzó a llorar por misericordia. Grabs onto Samuel's robe. Comenzó agarró el manto de Samuel. Samuel pulled away from it and it ripped. Samuel se comenzó a mover y se rompió el manto. And Samuel said, Y Samuel le dijo, just as his robe ripped, como este manto se rompió, God tore the kingdom away from you. Dios arrancó el reinado de ti. And as we go on to the story of Saul, Y como nosotros seguimos en esta historia, he went to a downfall. comenzó a irse por el suelo. And as we all know, he ended up killing himself. Y como todos sabemos, él se mató a sí mismo. There's God has when we're his children, Como nosotros somos sus hijos, Dios tiene, God has anointed each and every one of us for a purpose, Dios nos ha ungido a cada uno de nosotros para un propósito, whether you believe it or not. aunque lo creas o no lo creas. Maybe he anointed you to be a pastor one day, Posiblemente tú vayas a ser un pastor un día, an evangelist, un evangelista, maybe a teacher, un maestro maybe you could be a worshiper, a singer. o un adorador. Whatever he anoints you to do, Cualquier cosa que Él te puso para hacer, he prepares you for it. Él te prepara para eso. And the devil knows that, Y el enemigo sabe eso, and he comes at you y él comienza really hard, a atacarte fuerte, trying to take you out of the plan, the purpose that God has for tratando de sacarte fuera del plan de Dios. you. And I hate to say this, Y odio decir esto, but there's people who believe the devil's lies. pero hay gente que escucha y cree las mentiras del enemigo. They know God called them, Ellos saben que Dios lo llamó, but the devil feeds them lies, pero el enemigo comienza a darles mentiras, saying to them, God did not call you. diciéndoles, Dios no te llamó. You can't preach. Tú no puedes predicar, You can't sing. tú no puedes cantar, You can't teach. tú no puedes enseñar, Why are you wasting your time? porque estás perdiendo tu tiempo. And those people that listen to him Y esa gente que lo escucha fall into that trap. comienza a caer en esa trampa. And then they start thinking, well, I don't need God. I can do whatever I Y want. comienzan a pensar, pues yo no necesito a Dios, puedo hacer lo que yo quiera. And there's people that I've seen Y yo he visto who gente come up here and preach, que viene aquí a who predicar, come up here and sing, comienzan a cantar and they're giving the glory to themselves, not to y God. comienzan a glorificarse ellos mismos y no a Dios. God starts to look at that person Dios comienza a ver a esa persona and gets disappointed in the person. y se siente desanimado por esa persona. Because God gave him a gift to use for his glory, Porque Dios le dio un regalo para que lo hiciera para su gloria. and the person decided to use it for themselves. Y la persona decidió hacerlo para sí mismo. Glory to God. Santo Dios, aleluya. There's always somebody around you Siempre va a haber alguien alrededor tuyo who's willing to do the job you're not doing. que está dispuesto a hacer el trabajo que tú no estás haciendo. And if you keep on in the disobedience and doing your own thing, Y si tú sigues desobedeciendo, haciendo lo que tú quieras hacer, God is going to take away what He gave you, Dios va a quitar de ti lo que te ha dado, as hard as it sounds, but it's true. aunque suene fuerte, pero es cierto. Because if you're going to waste God's time, what He gave you, Porque si tú vas a desperdiciar el tiempo que Dios te está dando, might as well give it to somebody else who's going to do it. Dios lo va a dar más que
está dispuesto a hacerlo. Glory be to the name of the highest. Do not let the devil No dejes que el enemigo take away what God gave rightfully to you. te quite lo que Dios te ha dado a ti en bendición. Glory be to the name of the highest, Lord Jesus. I'm going to talk about another man, Voy a hablar de otro hombre very famous too, que también es bien famoso, Job. Juan. Job. Oh, Who was very righteous and perfect beyond the eyes of y God. él era perfecto y justo delante de los ojos de Dios. Very rich. Él era rico, 7 sons and 3 daughters he had. 7 hijos y 3 hijas que él tenía. A lot of property, a lot of animals. He had everything. Muchas tierras, muchos animales, lo tenía todo. Satan confronts God, Satanás viene delante del Señor and God speaks to him and says this: y Dios le habla y le dice, mira, Have you considered my servant Job, tú has considerado a mi siervo Job, that there is none like him on the earth, que no hay nadie como él en la tierra, a blameless and upright man, un hombre justo delante de mí, one who fears God que teme a Dios and rejects evil? y que rechaza al maligno. But the devil, being sneaky like he is, Pero el diablo, como es tan tramposo, always trying to accuse us, siempre tratando de acusarnos, says to God, le dice a Dios, Does Job fear God for nothing? ¿es que hay acaso alguna forma de que Job no te tema? Have you not made a hedge around him, ¿Tú no has puesto un corral alrededor de él, around his household, alrededor de su casa, and around that all that he has on every side? y alrededor de todo lo que él mira alrededor de él? You have blessed the work of his hands, Tú has bendecido el trabajo de sus manos and his possessions have increased in the land. y sus posesiones han crecido grandemente. But now stretch out your hand Pero ahora, quita tu mano and touch all that he has, y toca todo lo que él tiene, and he will surely curse you to your face. y te aseguro que él te va a maldecir. God said to him, Dios te dice, Behold, all that he has is in your hand, ok, todo lo que él tiene está en tus manos, only do not lay your hand on him. pero no lo toques a él. The devil goes on to destroy all the property he had, El enemigo salió y fue a destruir todo lo que él tenía, all the animals he killed, todos los animales los mató, and the thing that hurt the most, y lo que le dolió más, as his sons and daughters were in the house drinking and eating, cuando los hijos y las hijas estaban tomando y haciendo fiesta en una casa, a great wind came and knocked the house on top of them un gran viento vino y botó la casa encima de ellos, and killed them all y completely. los mató completamente. Glory be to your name in the highest, Lord Jesus. Then one of the servants came to Job and told him everything that happened. Y uno de los siguientes vino y le dijo a Job todo lo que había sucedido. And hearing everything that happened, all the pain that he felt at the moment, Y con todo lo que sucedió en ese dolor que sintió en ese momento, Job tore his robe, aunque rompió sus vestiduras, shaved his head, se rapó la cabeza, fell to the floor on his knees, se cayó en sus pies, en sus rodillas, and worshiped God. y comenzó a alabar a Dios. How many of you would do that if you lost everything? ¿Cuántos de ustedes alabarían a Dios si pierden todo? Let's just face this, us human nature, we complain. Porque nuestra forma humana nos hace siempre a estarnos quejando. And when something happens to us, Y cuando algo nos pasa, there are some Christians, hay algunos cristianos, it's your fault, God. I blame you. es tu culpa, Dios, te culpa a ti. When in reality, it's not his fault. Cuando en realidad no es su culpa. It's your fault for not trusting what he's doing because you don't Es tu understand culpa por no confiar en él a lo que él está haciendo. it. The devil doesn't stop there El diablo no para ahí, like he does to each and every one of us. como lo hace con cada uno de nosotros. He is going to constantly keep accusing us Él va a comenzar a acusarnos constantemente, because he wants us to fall. porque él quiere que nosotros caigamos. He says to God, Él le dice a Dios, skin for skin. carne sobre carne, Yes, all that a man has he will give for his life. todo lo que el hombre tiene va a darlo por su vida. But stretch out your hand now Pero ahora toca su mano ahora and touch his bone and his flesh
y toca su carne y sus huesos, and he surely will curse you to the face. y te aseguro que ahora sí va a maldecir. God said to him, Dios le dice, behold, he is in your hand, está bien, tómalo en tus manos, but spare his life. pero no toques su alma. Satan strikes Job Satanás tocó a Job with painful boils all over his body. con unos llagas por todo su cuerpo. So painful, so irritating, Era tan doloroso, tan irritante, he couldn't find no relief to it. Had que to no constantly scratch it. encontraba ningún alivio cuando se rascaba o lo que sea. If that wasn't bad enough, Y si eso no era aún peor, the devil uses his wife against him. el enemigo usa a la esposa en contra de él And she said to him, y le dice, do you still hold fast to your integrity? ¿todavía tú te agarras de tu integridad? Curse God and die. Maldice a Dios y muérete. There's going to be times you're going to be going to situations and problems, Van a haber situaciones que tú vas a estar and pasando. there's going to be people around you who don't believe like you believe, Y hay personas que están alrededor tuyo que no creen como tú and crees. they're going to get you to disown your faith Y en medio de todo eso van a atentar a tu fe. because they don't believe God like the way you do, Porque ellos no creen en Dios como tú le and they crees. want you to curse God and blame Him Ellos quieren que tú maldigas y que las cosas en contra de Dios. because they don't realize Porque ellos no saben, they themselves are stuck in chains ellos no saben los cambios que Dios está haciendo. and they need to be set free. Que ellos necesitan ser liberados. Glory be to the name of Jesus. Then he brings his 3 friends Y después trae a sus 3 amigos and they accuse Job like he did something bad. y ellos le acusan como que si él ha hecho algo malo. Oh, maybe this is happening because he was disobedient to God. Posiblemente esto pasó porque él era desobediente delante de Dios. And that's what happens to us sometimes. Y esto es lo que pasa a veces. We think that just because something bad is happening in our life, Creemos que porque algo malo está pasando, that we did something wrong. que nosotros hacemos algo malo. But little do we know Pero por lo poco que sabemos, that God let that happen for a reason. que Dios deja que algo pase por una razón. God puts you through the trials, to the tribulations, to the fire, Dios nos pone en tribulaciones y pruebas presents you the saying says, y nos presenta delante del enemigo y dice, have you not considered my servant Leo? puedes ver a mi siervo Adam. The reason why he says this, La forma que él lo dice and he lets the devil do what he wants to you, y deja que el enemigo haga lo que quiera, because he knows you're going to remain faithful to the end. porque él sabe que tú vas a ser de fiel hasta el final. And the devil's going to do whatever he wants to you, Y el enemigo va a hacer lo que tú quieras and God's going to stay laughing, y Dios se va a reír en la cara del enemigo, because no matter how hard it hits you, porque el corazón del hombre you're coming out victorious. tiene y sale victorioso. God allows you to go to the storm, Dios te deja pasar por una tormenta, not to hurt you, no para herirte, not to make you feel painful, no para que te sientas adolorido, but He's trying to teach you to trust in pero es Him, para enseñarte que tú quieres confiar en Él primero, to strengthen you, que tu fuerza viene de Él. so when later on comes, Cuando todo viene, you could be a help to somebody else who goes through the same tú situation. puedas ser ayuda a otros que pasan por la misma situación. As we all know, with storms, Como tú sabes, las tormentas they don't last for long, no son muy largas and they eventually have to pass away. y ellas tienen que desaparecer. So no matter what you go through, Y no importa lo que te estés pasando, hold fast to God solo atiéndete a Dios and know that the storm will go. y la tormenta se va a ir. Glory be to the name of God. God saw how faithful Job was. Dios vio que tan fiel Job fue. He healed him. Lo sanó, He restored him. lo restauró He gave him twice as much y le dio 2 veces más of what he had before de lo que él tenía antes, because he was faithful. porque él fue fiel. Believe me when I tell you this, Créeme cuando te digo esto, your trial is worth it. tus pruebas son válidas. Like what happened to me Lo que me ha pasado a mí, in the trials that I went through, en las pruebas que yo pasé, if I would have never went through it, si yo nunca hubiera pasado en eso, I would have learned to trust God or be firm. yo no hubiera podido aprender de confiar a Dios y seguirle. Glory be to your name in the highest, Lord Jesus.
the last person I want to talk to you Y la última persona que voy a